Meri tabi basa ngagai kita semua enggau selamat lemai. Begulai aku Mara Suji kena ke berita pukul 4 lemai 21 Disember 2020, kita lanjur ngagai isi berita. Perintah Sarawak udah ngelangkah bermacam cara dikena ngerembaika ekonomi di semua pelilih nengah mayuh macam inisiatif serta program. Penumbuh Anjung Usahawan ianya siti ari chara Perintah Sarawak ngemansangka sektor industri mit enggau sedang ari semua renggat pelasar. Ku Sapit Kepala Menteri Datuk Amar Awang Tengah Ali Hasan madah, Anjung Usahawan deka nyadi palan dikena meri peluang ngagai orang dagang bedaja sechara mit enggau sedang. Ku iya madah agi, Anjung Usahawan ulih nyadi palan inkubator ke mega ulih nyadi alamat ngerejista serikat peribit tauka ruang bilik. Naka ke diatu, sepenyampau lapan anjung usahawan deka ditumbuhka nengah ungkup Ejensi Pemansang Kandang Menua Utara, NRDA, di Pelilih Limbang. Tu nyengkaum di Kampung Palawan, Tedungan Batu Danau, Bekalalan, Long Tuan, Kampung Pemukat Kuala Lawas, Kampung Nur Islam Kuala Lawas, Kampung Punang Jaya enggau Kampung Ladang Baru. Peranak di Long Luteng, Sungai Patah, Ulu Baram randaka sebuah klinik pengerai digaga ba kandang menua nya. Tu dipeda ulih ngemudahka sida napatka servis berubat ke patut kelebih agi maya napi penusah ke enda disadang nyadi. Menteri Muda Pengerai Mensia Mayuh enggau Pengawa Berumah Doktor Annuar Rapi madahka semua rumah panjai tauka palan pengentap komuniti Penan ba endur nya ngambi timpuh kira-kira dua jam enti sema ka ke klinik. Lalu klinik ke pemadu bedampih enggau sida iya nya ba Long Bedian. Ku iya madah pekara nya deka dibai ngagai Opis Menteri Pengerai Malaysia, KKM, enggau Opis Pengerai Sarawak. Tu berindik ari pengawa ngaga klinik nya begunaka penteba ke patut nyengkaum populasyen ke mesti chukup. Iya madahka, ambika chunto, pengawa ngaga sepital mesti menggi kira-kira 38,000 iku peranak seraya ngaga klinik sechara berenggat bepanggai ngagai pemayuh populasyen. Kira-kira 200 iku peranak ke mendam di Nanga Antawa Baleh udah nerima bayar pampas tanah sida ari Perintah Sarawak. Ku Menteri Pengawa Dagang Dalam Negeri enggau Pekara Bebelika Barang KPDNHEP, Datuk Seri Alexander Nantalinggi madah bayar pampas nya ungkup tanah peranak ke tenggelam ketegal ai ari projek ngaga tekat Baleh. Nanga Antawau sebuah palan pengentap ke penudi komuniti Iban ke mendam ba kanan endur nya ba sepemanjai Batang Baleh. Nangkan ke nya, Nanta ke mega Kaban Parlimen Kapit madahka komuniti ba endur nya puas ati enggau bayar pampas ti diberi ngagai sida apin lama ke udah. Sida mega gaga ati laban semua pekara ke dituntut ngelama tu udah dikemendarka Perintah Sarawak lalu sida udah minta pekara nya lebih kurang tiga taun. Berebak enggau nya, Kaban Parlimen Ulu Rajang, Datuk Wilson Ugak Kumbong madahka, pekara ti dipandangka Gerempung Pengelantang Nanga Entawau nya mandangka rayat di menua pesisir enda ngenggaika pemansang ti dibai perintah. Ku iya madah, pemadu dikemeratka iya nya bayar pampas mesti diberi setipak enggau orang ke ngaur pekara nya. Tu ketegal tanah ke dikemansangka rayat di kanan endur nya reta pesaka ke mesti ditanka. Kitai betemu baru. Kandang menua Bukit Mabong udah dipilih nyadi lokasyen tauka alai baru Padang Bilun Lantar Pandak Stolport ti berengkah digaga ba taun baru. Ku Sapit Kepala Menteri Tan Sri James Jemut Masing, pengawa ngaga nya deka begunaka ungkus belanja kira-kira 200 juta ringgit enggau dipelabaka tembu dalam timpuh tiga taun. Iya mega madahka Perintah Gabungan Parti Sarawak GPS diatu benung bebendar ngiga duit turu ngambika Sungai Tunuh di Bukit Mabong ulih disambung ke Kapit nengah jalai ti digaga Opis Kereja Raya JKR. Iya pechaya enggau pemisi jalai alun nya, akses ke menua pesisir deka lebih tejamin kelimpah ari ngerichahka agi pengawa pemansang di kandang menua nya. 80 iku peranak Rumah Mato Sigan ari Sungai Sebilik Lubuk Renit Temudok Awik, Seratok napi risiko penusah tanah runtuh. Penusah nya nyadi kira-kira 30 meter ari endur luan rumah panjai nya. Ketuai Balai Bomba enggau Penyelamat Seratok, Nazri Mohamad madahka empat iku raban dikerahka endur penusah nya nyadi ngambi bejalaika pengawa matau seraya ngulihka penerang silik bekaul enggau penusah nya. Lokasyen penusah dikena matau tumu enggau ngulihka penerang silik bekaul insiden nya. Berindik enggau nya, asil ari patau tumu tetemuka penusah nya disadang deka nyadi baru, lebih agi enti sema ujan bangat enda ngetu ba timpuh ke panjai. Bomba madahka endur ba sebelah rumah panjai nya agi likun tang peranak dilalau ngeripotka penusah nya ngagai bomba enti nyema bisi tanah runtuh nyadi baru udah tu. 21 ruang bilik di Emperan Pedalai Mansau Ibau Kapit nerima duit turu penyampau RM105,000 dikena ngentak sebuah rumah panjai baru. Menteri Pengawa Dagang Dalam Nengeri enggau Pekara Bebelika Barang KPDN HEP, Dato Sri Alexander Nanta Linggi madahka duit turu nya nambahka ungkup ti udah diberi Kaban Kunsil Nengeri Adun Bukit Goram Jefferson Jamit ungkup tuju ke sama. Nanta ke mega Kaban Parlimen Kapit madahka pemutus 21 ruang bilik nya ngentak rumah panjai ba endur nya chukup engkeman. Kandang endur nya bisi potensi ekonomi dudi hari. Kelimpah ari ngembuan akses jalai ke manah, endur nya mega dikelingi rampa menua ke bisi potensi besai diangkatka nyadi produk ekodagang temuai. Pengawa masang bekal utiliti ke rumah panjai nya deka dipejalaika sechara berengat sepengudah rumah panjai nya tembu. Taja pan enda gawa ba bidang ke dipelajar, tang pengeransing nguasa sesebengkah pekara baru ulih meri asil ke manah. Maltson Sangin Mauh, siku graduate Program Pemansang Pengereja Pengawa ari Universiti Malaysia Sarawak UNIMAS, nguji nelebaka diri gawa ba bidang betanam betupi. Taja bidang nya bebida ari kus ke diambi iya sebedau tu. Saya mulakan projek fertigasi ni dalam 3 tahun setengah. Macam tu lah. So, saya mula pertengahan tahun 2 tahun yang lepas. Martson siku ari raban nembiak ke ngawa diri secara aktif ba pengawa betanam betupi moden guna chara fertigation. Berindik ari pemar ngiga pengawa kemaya hari tu, iya ngambi pemutus deka nguji gawa ba bidang baru nya. Singkang ke diambi iya kenyau ari mayuh taun ke udah dipeda pemutus ke engkeman. Nengah bidang baru nya, iya tulihka asil penatai lebih besai tebal agi ba pengawa nanam cabai, liak enggau golden melon ti dijual secara dalam tali arus. Pemuda-pemuda atau belia-belia yang ada minat nak mulakan fertigasi ni, bagi saya kalau boleh kita teruskan dan sentiasa berdisiplin dan minat tu mesti ada. So kalau minat tu masih ada, tak ada memang tidak dapat lah. Kalau macam gagal satu season ke, satu season, 1 tahun tu, 2 tahun tu kalau gagal, teruskan je. Jangan putus asa. Sebab pertanian ni kita sentiasa belajar. Macam saya ada ajar orang yang baru, lepas tu saya pun masih lagi belajar dekat orang yang sudah lama-lama. Ku iya madah, iya tetap belajar ngemanah ke pengawa tajak pen ngajar sekeda orang baru ke deka ngepun ke diri dalam projeknya. Berindik arinya yang lalau raban nembiak ngambil kanang muda lah napi pemar dalam penghidup. Kunci dekat ngenggam penyulut, ianya mesti bersabar ngereja semua pengawa. Martson mega berterima kasih ngagai kaban Kunsil Negeri Adun Layar, Gerald Rentap Jabu laban udah meri sukung ngau bantu sepemanjai yang ngau diri ba bidang betanam betupi moden. Nakanya dulu berita Iban TVS pukul 4 lemai. Nengah waktu aku dekat ngelalau bala kitai semua. Sama bela nyaga pengelikun diri. COVID-19 agi ngerekai, besaup kitai ngemunas ke igi penyakit tu, ke tau nganuk nyawa. Aku Mara Suji, madah ke diri mupuk dulu. Terima kasih.